Nous sommes à Ploufragan et j'ai reçu une invitation pour voir un oiseau un peu spécial. En cours de route, dans un champ fraîchement coupé, une buse variable. Elle n'a pas l'air farouche. C'est la première fois que je filme cet oiseau aussi longtemps. Que du bonheur! Regardez que c'est beau! La buse variable est très active, souvent en vol à découvert, planant sur les champs et les forêts. Elle passe aussi de longs moments posée en hauteur. Elle s'alimente de petits mammifères qu'elle chasse au sol, mais aussi d'oiseaux, reptiles, batraciens, insectes et quelquefois de céréales. La majeure partie des proies sont capturées après avoir été localisées à vue, en volant en cercle à basse altitude, mais aussi à des distances d'une centaine de mètres. On considère que la buse variable a la vue la plus perçante de tous les oiseaux de proie. La buse variable est sédentaire et très territoriale. Un couple établi sur un territoire y restera toute sa vie. Bien que sa forte densité en France soit incontestable, la buse variable bénéficie d'une protection totale sur le territoire français. Dans le même champ, j'ai aussi la chance de voir un pipi de farmeuse. C'est un oiseau migrateur. En dehors de la nidification, il reste essentiellement au sol.
sommes arrivés. C'est très calme. Rien en vue. Sauf quelques oiseaux. Ça bouge beaucoup ici. Ce n'est pas celui-là que je cherche. Non. Pas celui-ci. Je rentre en attendant dans cette propriété. Un magnifique jardin, apprécié aussi des oiseaux. C'est super agréable ici. C'est ici. J'avais déjà filmé à plusieurs reprises des bouvreuils pivoines, des oiseaux magnifiques, plutôt rares maintenant. Derrière une mésange noire qui passe. Et puis une mésange huppée qui n'arrête pas de chercher de quoi casser la graine. Plutôt rare. La mésange huppée est peu farouche, mais elle n'aime pas se montrer à découvert. Espèce présente dans les forêts de résineux, sapins, épicéas, pins, et dans les petits îlots de conifères au milieu des bois de feuillus, dans lesquels elle peut s'aventurer à quelques centaines de mètres. C'est super ici. Je retourne devant.
Et toi, qu'est-ce que tu fais là? Incurieux. Enfin il est là. Il est beau et aussi peu craintif. Il cherche de quoi manger. Essayez de deviner de quelle espèce d'oiseau il s'agit. J'en ai déjà parlé lors de mes films au centre gériatrique des Capucins à Saint-Brieuc. C'est un fameux merle blanc partiel, un merle noir atteint de leucisme. Ces anomalies de pigmentation sont peu courantes chez cette espèce. Normalement noir avec un bec jaune, il arrive parfois qu'un merle ait un problème de pigmentation d'origine génétique qui peut porter sur toute ou partie du plumage et du corps. Ici, c'est un merle blanc leucique, c'est-à-dire dont les pigments ont des problèmes pour migrer dans les cellules. Il peut présenter seulement quelques plumes blanches ou bien au contraire quelques plumes noires résiduelles avec toutes les possibilités intermédiaires selon le degré d'atteinte de sa pigmentation. Si les pattes ou le bec peuvent être décolorés également, l'œil, quant à lui, reste noir. La couleur de ces oiseaux les expose plus à l'attaque des prédateurs. Parlons un peu maintenant du merle noir. Tout le monde connaît le merle noir tant il est abondant dans nos jardins et parcs. Son chant puissant, flûté et mélodieux précède et domine le concert printanier des oiseaux. Il n'y a guère de lieu où il ne soit audible de l'aube au coucher du soleil. Avant la fin de l'hiver, il nous annonce déjà en musique le printemps. L'adulte mâle a le plumage entièrement noir, avec le cercle oculaire et le bec jaune orangé, contrastant avec la couleur noire unie. La femelle est plus brune que le mâle, avec la gorge et la poitrine brun clair. Elle a souvent le bec de deux couleurs, noirâtre et jaune pâle, et un cercle oculaire brun clair. Les yeux, les pattes et les doigts sont brun foncé.
Le merle noir vit dans toutes sortes de forêts et de zones boisées, avec des sous-bois, aux lisières des forêts, dans les zones arbustives, les cultures, les haies, les parcs et les jardins, et aussi dans les zones urbaines. Le merle noir est surtout un oiseau qui se nourrit au sol, bougeant en effectuant des séries de courts sauts en courant. Pour extraire un ver du sol, il sautille rapidement sur place et le capture avec le bec, le tirant lentement de la terre. Il retourne aussi les feuilles mortes pour exposer les insectes cachés en dessous. Il vole bas sur le sol et parcourt de courtes distances. Il peut aussi avoir un vol rapide avec de rapides battements d'ailes. En une matinée, que d'oiseaux, un vrai paradis pour eux. Merci aux propriétaires pour leur accueil et félicitations pour leur magnifique jardin. Les oiseaux le savent bien. Je chante la terre pour la rendre un peu moins fragile. Je chante la terre pour les paysages qui défilent, pour les glaciers blancs qui coiffent l'épaule docile, et les océans qui caressent le tour des îles. Je chante la terre. Je chante la terre pour la rendre un peu moins fragile. De ces mystères, je dénoue doucement les fils. Les dunes de sable où le temps se fait immobile, les coulées de lave où les fleurs poussent malhabiles. Je chante la terre. Je chante la terre pour que les continents respirent. Je chante la terre et je veux croire à l'équilibre de tous ces humains qui depuis si longtemps la pillent, qui oublient soudain qu'ils sont de la même famille. Je chante la terre. Je chante la terre pour tant de beautés en péril. Je chante la terre pour chaque forêt du Brésil, pour les flamants roses qui tendent des toiles graciles, pour les éléphants au regard profond et tranquille. Je chante la terre. Je chante la terre et je voudrais les hommes libres, comme des oiseaux fiers de choisir où ils vont vivre. Je chante la terre pour les souffrances de l'Afrique. Je chante la terre pour le calme des Amériques. Je chante la terre. Je chante la terre pour les femmes de tous les pays. Je chante la terre qui se bat et porte la vie. Je chante la terre pour les peuples que l'on oublie. Je chante la terre pour la misère, les sans-abri. Je chante la terre. Je chante la terre et je voudrais les hommes libres. Je chante la terre et je veux croire à l'équilibre. Je chante la terre pour tous les enfants de demain. Je chante la terre pour Manon et pour Antonin. Je chante la terre.